naleppakeng lila nasaba lapaleng. Jaji itu sempajang. Jaji ita tongeppa, narekko engka paham makkeda, iyatu sempajangnge ciceng cuku, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tapakkoro biasanya. Matanre palanna. Karena zikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi, na makkapajjami, na pasanre ulunna makkokko tiangnge, atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkuro, iya ko tu sijang, masero lebbi naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Biasa appalanna itu ko massempajang sunna ki materru. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak bangun masigi, maka dena anu, dena sempajang mammakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunnah 1000 rakaat. Jadi, de tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya, niko maggosipi, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, yase. Makanya, engka sahaba'na Nabitta matinro. Engka tau ciddi massempajang. Tapi engka ilaleng lisu ko pintue tuli mallo lisu. Mallo lisu pura sitama jena sibali napasolosi. Naita Nabitta makkeda maja nengka tau makaleleang. Pura sitama solosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi mongka ko tu? Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko tu matinroe. Coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi mitau ko tau matinroe. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinroe, tapi mitau ko tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makkeda Nabitta, aga namua muitau iyaro tau matinroe, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinroe de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natedde paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggunya. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri mui matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kira. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangnge. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladde tini tau seta, tapi makkeda Nabitta, magi pero tau massempajangnge dini tau. Naseng iyaro tau massempajangnge tuli kajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikkie, pappikkie. Kan sering pahajikie. Yase itinrona tau panrita, naiya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu syaitan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak kaidah hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda, "Yulle ga mala maneng, Pak Ustaz?" Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro riasengngi iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo mi je ipasisumpu. Iyako makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka namabela, idini mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Ya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora alomu. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerrangnge mabelai, tapi iya ko isumpungi macawe. Walengngi contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na nibel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu kita pahami itu. Kemudian, Igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi tekega to yaseng mabela ko Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna de naliseri paringngerang. Baca di bawah. Makanya as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqzah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghairah. Tellu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iyatu tau massempajangnge de napabbelleang. Iyako passempajangngi te de napaccodokeng. Iyako passempajangngi te de napaccecereng. Iyako passempajangngi te de napappajewang. Iyako passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iyako passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomogaro. Mega tau makkeda, matti anu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang paccecereng. Sala ayae, de nasala ayae. Agai pale, sempajanna mi paressa. Nasaba iyatu sempajangnge narekko malampe i bacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe i bacana, mega appalanna. Narekko makanja i paringngerangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecere de nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringngeranna kurang. Pahami to? Taparessani aleta. Pada iya passempajang na tuli paccodokammo de nabaruba, berarti makurang paringngerangngi ko to massempajang. Nasaba bacae lari lokki paringngerangngi. Aga sana? Bacae lari lokki pahalae, paringngerangngi lokki ise'na sempajangnge yang maruba akhlak. Makana tayaseng as-salatu ma'al yaqzah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghairah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasanya gaflah, de sisa gaga. Engka metto to massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Massempajang iya. Sholat tapi to engka iyaro. Oh, ingera maneng. Nappa maneng, oh, apa munasu matu, apa pakanrena matu, bapaknya menalukkan di dewa, anu. Nengera maneng iyaro. Iyana tiaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau makketu, Pak, namo 50 taung massempajang, de nabaruba akhlakna. Magai? Paringngeranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda napassempajang na tae makanja'ni, de. Iyami makanja passempajang, makanja'e paringngeranna. Makkeda ki berarti sempajang makanja, Pak Ustaz? Iya, makanja, malampe na mega paringngeranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang de nalesse paringngeranna. Tette. Nasaba tellu gaga, baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Na de nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerangnge, jallupai gerakangnge. Senrekangnge ro. Nah, begitu. Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni tinromi gangka. Iya ko tau lino gangkami yaqzah. De nulle dapi ma'al hudur atau ghairah. Nasaba yang ghairah itu adalah Rasulullah. Iyatu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu la na'rifu," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatabbere, degaga tau bisa. Nasaba sitembus memettui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tannia okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama okko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, ipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, itamana rupanna masalah. Iyatu ampai ye Nabitta nasuroki makkeda, ko to tudang ku wiring lalengnge, to mangolo laleng. Ku wiring watakkanae engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itu Itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nengka tau gawa. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo lala, dena to maggosip. Apa deni rita tau lalo. Tapi engka ga tau mattembo-tembo mangolo lala. Itu masalahnya. Kemudian, rewa kapema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Yasengnge kafara kaper. Yasengki makkeda kaperbuk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaperbuk. Iya ko makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere, tau ce mappassu sakka termasuk sebenarnya kafir, tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pappikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawajib, maka dia kafir mutlak. Aja lalo massempajang ko matu. Lemma babanni. Selesai urusan. Ku imang aja kalau milolongi. Ko nanggai sempajangnge de nawajib. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge wajib, makuttu toni hampai de najamai. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to melo lo malanra, kajero badu-badu de nasiat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba taditu mopi selleng. Makkeda de nassempajang, makuttu mi paja nassempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana tau de nassempajang, dia mau dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa tu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajangi iyaro, aja na natu imang. Puddoja na tasuro lao. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajangi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau isa neraka ni, tapi makkeda malaika matu, na Nabitta massempajangi. Itu, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapeddi ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masala mate, aja na napangulunna kampong massempajangi. Alengngi iyatu kullu-kullu iya ko tu, he. Bettuanna tau biasa na, he, ko na, sempajangi. Makkeda malaika ko millau doang, ya, tidak mampan. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Makkeda, "Oh, de' namarigaga ko pabotolo, ko makkoro nassempajang matopi ulamae." Makanya dari situ kadang ulama mengatakan, ketika dia dipanggil berat, karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de' ni assempajangi sare. Iya assempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipilih. Iyanatu ampe tomatoatta riolo makkalimang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala si doja. Iyatu pukkatte siba puima biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo iyaro, nasaba engka hadese, iyako purai mappaccuru tauwe, de no di mappasuru. Engka tau mate. Iyako puraki mappaccuru, aja tappasuru. Pahami? Iyako malolo manengngi imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iyako tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan de mungkin. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat tamakkokkoe mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko di. Ha? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan mega pemali? Ha? Sebenarnya iya pemali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panritae riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba mitau ko salai. Iyako makkeda haram berarti harus ada dalil mutlak. Iyako makkeda makruh berarti bertentangan dengan sunnah. Baik itu seni makruh, iyako sunnah de itu makruh. Tamaki masigie, aja dio tetap riolo makruh karena sunnahnya dahulu kata kita. Puraki massempajang isya, massempajang sunnah itu makruh karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Jadi biasanya makruh kebalikanna sunnah. Iya na de tapigau sunnah, tetap makruh iya tu. Iya ko minum dengan tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makerro karena sunnahnya pakai basmalah. Kan makkitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi makerro sitongenna itu. Masuk masigi aja tetap tapalaiolo. Makerro itu karena sunnahnya dahulukan kaki kiri. Kan makko itu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. Degaga mubah ko dalam usul fikih mage, nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Iyatu tau matinroe termasuk sunnah. Mage nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro te deka de nakibua dosa. Madosa ka tau matinro? De, tau massempajangnge pa wedding madosa. Narekko massempajang tu kita gini-gini, tapi pada kajeni yang mabolong. Karena sakitnya. Madosa, tapi tau matinro de. Mannenna ka tau matinro? Mappikkiri sala ka tau matinro? Ah, dari situ ada yang mengatakan, tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iyako de natinro mega dosana. Maggemmi, manontong yukku, magani, iyako ko matinro ya aman, nasaba dega dosana tau tinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, rewa, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makkedai Nabitta mukhul ibadah. Sebenarnya ulunna, ulunna pakkasiwiang. Iyako ulu, engka ga tau, ko engka tau mate, Pak, na dega ulunna itanrena. Bisa tarreke indo kajena kita. Atau ajena kita, iyani. Tapi iyako ulunna, oh, iyani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama dia ini kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iyako mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de aku je, aja na tau rusu. Makkeda, de bisa dibacana, Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de bisa massempajangi. Tasuro ko nia kabur. Kaya tu sempajangi wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere sallam. Iyamitu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, Salawa, bere selleng. Engka tau de napala iya limae. Engka tau de napala iya Allahu Akbar. Atau Fatihah. Makanya ko engka tau, Pak, memang sempajang na de makkeda de wissengi, iya bana tasurong. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkeda mani, wakkate massempajang loro patanrakang na Puang Allah Ta'ala. Pak, kata biasa, Pak, Rasul massempajang, 76 taung nappa massempajang. Apa iyaro napake cicca-cicca, cicca-cicca na jaji. Nasa namo raka'na, nasa Pak Ustaz itu bisa dikasih itu, bisa sudah kalau gampang jam. Nasa yo ko makitu menyaman, tapi ko wiridna monro. Ko lisunna monro mabbere jama. Tapi ente nakurana aseng itu monro nia. Tak magi nasa makkarama iya ko meka massempajang. Idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Allah. Pak kejono itu. Iya ko meloki mani padakwa karawani wakkattai maccori sempajanna jamaah Jumat. Coba ni, aja na tabaca usolli farda sholati zuhri nasaba de tapahang, tapi aja mungkin matteru. Akkeda bani, wakkattai maccio majjama sempajang, sempajang jamaah itu imam. Allahu Akbar. Apa akka mungkin ya imam? Aku bani lah. Nasaba bacana magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko rokoki, roko bani aja na tabaca, de tappa. Toko pole roko e wajib. Jadi itu gerakannya itu wajib, bacana sunnah. Jadi ko rokoki na de tabaca, aringerra bawani. Iya ko tokkoki pole roko e, de gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng itu wajib, bacana sunnah. Sujuki, wajib sujud e, bacana sunnah. Duduk di antara sujud makkoto, tahiyat pammulangnge sunnah, tahiyat paccappurengnge wajib. Okki lalenna tahiyat dua ni wajib, syahadat ni siba salawat. Cuma iya tu salawat, salawat paccappurengnge naseng salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Lettu fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda bani, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Pakaki yo, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asal itu. Maka ripa kau pakai de napala iyaro. Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to manre kecap ni siba nanre pute. Dega pakkanreanna. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Mega bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik baik, tabarak. Maega ladde 10 pada iftitah. Siaga tappa? Hah? Cidi. 10 peti tellu de tappai. Rabbana lakal hamd, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi taggurui maneng. Engka tau pandita pake. Yako Allahu Akbar kabira napake Nabitta narekko massempajang wenni. Yako Allahumma barik baini napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda sibalikanna, idi mani bawang, yang penting katapala. Yako de katapala aja. Nah, to langsung Fatihah, Fatihah wajib. Ah, makanya, yako engka tau de nisseng massempajangnge, Pak, tasuro maneng lo mabbejama. Naseng namo Fatihah de to apala, magampang, accoba ni Pu Imang. Iya nakampa Pu Imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana magampang ero, Pak? Makanya kadang-kala orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajangnge, engka tapertanggungjawabkan. Makkedai Nabitta, ummakku memang mui. Tapi iya ko de nassempajang manrasa. Paham ya? Ita jama lalu. Engka to tau, Pak Ustaz, makkada tu na berlalinrona de kana lolo, ko de napahang bisa nassempajang. Oh, bicara bola rondang. Rata-rata tau mabbicara makkitu tau de nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, tasappani. Makkeda dulu kata presiden, kira-kira kata makkada tu berlalinrona de kana lolongan. Podami makkada tania tapi palolongan kongkara bawang. Engka tu kongka daripada de gaga. Masyarakat dia, Pak, ya kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung ditikkeng, diperiksa jolo. Yo pokoknya laporan langsung ditikkeng. Ya nengka tau massempajang, engka muparessa, ya pokoknya mujama langsung jallo kata itu kami betul. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat ada yang itu saya kami suruh. Tapi munri, munri, ini masih jatah munri, oh munri lah. Iya. 20 taung ipacuru ke neraka, termasuk dia sempajang subuh ciceng. Jadi kongka tau de nassempajang, Pak, na pura mo massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga monri tu. Apa siesso mi de nassempajang subuh te, aruwai pulona taung ipacuru ko pi naraka, idi pulio bete, siaga kali itu. Ko meki macapa, idi mi bawang. Tau ipacuru lagi bukkare cedde pintunna suruga, naipatama pajjello'na ipacuru nappa igettang, naitanai. Makkeda maga peddina, degaga nikmat naingngerang wettunna tuo ko lino tette maneng, onro rejjinna iyaro ipatama pajjello'na cedde, apalagi ku ipacuru di dalam. Idi mani bawang, iya ko caki jamai, tatajeng iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringngerang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ko yakka limae, tabbukka jari-jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ete sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko rokok i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadapi 4 taung 5 taung umurunna, maka liccuani. Macure, maccua, napano ulunna, napanakka ulunna menre. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak e, iya ko nagessai darah itu akan cerdas. Na iyani ko sujui, nalari lao koro darah. Tapi iya ko de to sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makir, majami ko tuli pakkaliccuai tauwe. Tapahangi? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya je tu sempajang engka to tu solangi. Make ga solangi. Sisalai tede nasewa ada padanna mabbali bola na lima tellung essoe, manrasa, ya sakaro ko nabitta. De to gaga tau sisala koe. Ha? De to gaga, Bu? Mega to je tu nasa de to sisala, Pak Ustaz, de tu siattekang. Sappisanna mo. Itu, ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iyana pemilihan desa te, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mako papa. Anggota dewan, selesai ni jabatan anggota dewan itu mappangewa mopi. Tau lolongeng kadera sibawa gaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan itu makoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang beda pilihan, tapi kembali selesai. Yo pidi de, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, iya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mokki tu, nasaba iyaro watakkana nola tau iya matu yola. Dena to makkada lesseki ko dena de ko gawang itu benrani ko bola ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika berpersoalan hati nurani. Makanya iya ukur iya naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkada makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasala itu narekko de to sibawa ini. Pada mati ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to madidi, engka to ores, engka to pink, maega rupanna. Apa iya ko meki pake manengngi manci palangi wajujutta tu. Makko mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan kesimpulan. Wala engka ciddi agaga melo pasangangi, makkeda iya tu sempajang kuro kuncinna onna. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan, termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai itu ibadah tambahan. Makanya pege passidekka, baranna-baranna passalama. Makko mati itu pabbalu-balu. Magi pabbalu werre e nabalu gola kessi sibawa tarigu, mabbalu toi masako, balu toi, makai rupanna nabalu. Makkedai baranna tarala. Toloi massempajang, purani massempajang, magi monro massikkiri, magi monro millau doang, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng luppe na massu, anak macoane bellisi itu. Kama kita na luppe tama, purana mabbere selleng imangnge luppe na massu, iyanatu anak macoane bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi nautusu anak nalokko. Makkeda sappa iyaro nengka pabbere makkeda te, "Allahu Akbar," nampa tekko. Iyana aku la ilaha illallah, tapi tu magai. Mangolo saliweng ni sandala. Pura makkeda salat Jumat, tapallupa massu. Ah, itu nak macoana iblis. Ya, ko meki tikkangi, langsung tatikkangi itu. Makanya penting sampaikan, harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid walingi. Bismillahirrahmanirrahim, kemarin saya sampaikan, membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko docili tau, nappa tabaca to okko docili dio, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu na cia tarala, mibalu, oto mibalu na cia tarala, bola mibalu na cia tarala, iya tu tamalkan. Insya Allah itu akan laku. Iya tu napake te mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo anak dara cia laku, iya tu tipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.